Kaisa poster thepawi tongwi rikha. Aro sabo sabo phainai, Mizoram ni Chief Minister, o chini Bubagra Chief Guest, Tripura ni sorkar ni Deputy CM Jishnu Debbarma, Mebar Kumar Jamatia, Bijoy Kumar Rangkhal, Manipur ni phainai, bo wngkha Manipur ni khoroksa phainai Asangbam Birendra Singh, bo ex Home Minister, tai NEIDP ni Vice President, tai Assam ni ULFA ni Chairman Arabinda Rajkhowa, Boro dopha ni meeting o Daimari no khoboi kwbangma borok phainai. Sutorang, chini manthai choba emon jaga chwng twlangwi tongo takhukrok, je choba sara Tripura o chwng phunugwi rwano. Aboni bagwi nongni chubachu nango, chini Bubagra, chini national level o kok sanai kwrwi. Chwng Congress khaya phano, chwng saimano chwng proud ma khaio. Chini Bubagra national level o chini Tiprasani bagwi kok saimamani bagwino tini sara Bharat borshoni bibhinno birodhi dol, North East ni bibhinno birodhi dol no moncho kaisa o tisawi o Citizenship Amendment Bill tisakha. Othocho NC Debbarma tamo saka, Congress ni ojama Mister Phelurun no phone khai saka, Maharaja Pradyut Kishore Debbarma no Congress ni president ta ridi, Gopal Rai no si ridi, Gopal Rai no rikhai sao, Gopal Rai no rikha khai chwng Congress phai khe alliance wng lai ri hwnwi. Oro tabuk sudu chwng wanjwi rokno dos rina naiya, Tiprasa bai Tiprasa ni busung bwsao, chini Bubagra ni busu, chini Tiprasa ni wngwi bwsao norok nuk khna. Tini jaga jaga meeting o Bubagra ni mung khwi tentaio, Ranjit Debbarma no borok bwtharnai tentaio. O tentaima bai kunu wngya, bongni khorang yachaknai yamarok kwrwi kha, field o borok kwrwi kha, borok sai mankha. Ranjit Debbarma no attack khlaina pho, buna pho, bui naikha thung. Chwng agino swrwngjak, silai yakarwi phano chwng pokya kho chini swrwngmano. Sutorang thutai lai khai, kaham khaino thutai lai ano. Kaham khai thutainai. Challenge. Norokno challenge ni klango chwng. Phunugwi rwano field o sabo agami dino thutainai. Sutorang takhukrok bukhukrok, o TYPC tangwi ma achaikha. Ang omono kisa ma sawano. Chini dabi no kebo tisanai kwrwi. Chwng muchungya kaisa party khailainani. Phiya chwngno baidho khlaikha. O chikon chikon motharokno joto mililai chwng NLFT ek somoi bolongo naisik maya, NLFT bai ATTF mwsa mayung kwthalai malaya. Chwng tini 48 ta mothano nokhorwi jotono thansa khlaiwi TYPC khlaikha. Jara regional party chikon chikon tongnai, borokno bo ang onurodh khlainai, norok bo thansa wngdi, norok thansa wngbai khai, chwng bai aphak wnglai thansa wnglaiwi Tripura hasteo emon choba khlaiano, je choba kono dino Tripura hao wngya kho chwng phunugwi rinai. Borok kisa wngwi mano, ahai phano chini choba ni khorang, chini choba ni awaz chikon wngla. Norok Mahabharat ni kok sai mano, Poncho Pandab rok 100 putro 1300 mati no cheni rikha. Hingke wansa rok bang phano, chwng borok kisa, chwng bo borokno paio, chwng bo paio borokno. Aboni bagwi chwng NRC ni case bo rikha Supreme Court o chini Bubagra ni twiphang bai. Hearing wngkha, notice phainai, bo MLA, bo minister, bo montri, bongni bagwi notice phai tongo. Sabo happaikha, happaiya, notice koyek din pore no Tripura hasteo phai sokpainai. Nogano.